Kardom don marlitum, lasi non malom ke ilitum chelang namlo pulote, piso ke-en lapen penan kedo sitame chelangpik nangji. Athe non malom ilitum monit aning kopuson lone. Lasi ilitum kopuson lone, compatible pone, compatible be pone, ilitum lahin lahin akamatha cheton pone, chetonte pone, kamatha nang ason dopik hangyang. Lasi ilitum jongsi kamatha chetontedet angring pulo tangte pacheton bor-iret nangne, ilitum chepaheloving abangsi methu. Jongsi nangli jongsi ning keding do lapen nangli jongsi sacrifice un, mate nangli mena aning kehang cheber thip un lapen ke nangli hem asor aphan ning kapangsami aphan bor-i theklo tangte la ong me-ong chotlo. Setame ilitum aphrangsi dode aphrang lapen en-e aphrang ilitum chongvai pame lapen lang pame si keme. Athe pi apot ma pulo tangte monit atum anuttin aning kamatha lapen akar-i si kaprek. Lasi jongsi ilitum chetontepin pen pacheton bor-idetlo pulo tangte ilitum along aphi akesung lapen akanhok abang ke dokokji. Athe neli pi apotsi pudamlo ma pulo tangte ilitum kedamtang Bhomkuru arni, konatlo ma pulote Tamil Nadu along, Tamil Nadu Chennai along, haladak kopisi planglo ma pulo tangte inut abangphu, Balamurugan pu. Amen abang ke Balamurugan pulo lapen apiso amen ke Sri Priya pu. Lasi alangtum penang song bong kachetonte pen ajok kedo chepahelovinglo. Amatsi apiso abang ke nane private company alongsi choklemdunbomlo lapen ke women hostel alongsi alang dobomlo. Aphi abang ke apenan abang ke je doubt lo, hondelo je kaprek apinso pensi chingkilo. Nephan nangkachongthuilo pu alam, nephan nangke-irilo pu alam, nephan nangke-olo pu mathasi alang kopilo ma pulote nokpak epak alang anung chesek ponjoi si damlo pusi pu. Lapen damlo haladak hostel along amatsi alang lutdam choklo, lapen lutdam choklo, menmen alangtum chethekloklo, lam chepholo lapen ke hadak amatsi thupetlo. Thupet pen apinso abang kopisi klemlo ma pulo tangte, haladak selfie che-en, photo camera che-en setsi WhatsApp along status post set pusi pu. Lake tumi digalamlo, WhatsApp along status post set lapen ke hadak atum adung arai atum ke kaphere kathek si katdunglo pusi pu, athe avi palangbung setlo hadak. Setame alang abang ke damde totlunsi photo che-ensi status chepi set pusi pu, nephan nangkachongthui alelo pusi pu. Amatsi ke aphi police kevang an sitame alang katke pusi pu, police aphan sitame inghonglun pusi pu. Jo lapuson. Lasi langdamlo pulote non hadak Tamil Nadu along erset phrungsetlo je so-arlo atum hadak keraikom aphuthak hadak hangrap jolo. Lasi neli kipudamji pu abang ke lahenlo. Halapusonlo pulo tangte kopilo ma pulote lake kanahok ke pupu sitame nahoklo. Lapen ke asomar atumlo mo kasiksak dunji ke. Bihek thihek pen kapajangre nang. Lasi isi itum ajat ason sitame klemkle aphrang batai suri matha nangji pu abang ke lahenlo, itum asar lamthe sitame do, Proverbs areng elok pen sitame. Itum klemkle aphrang batai suri matha nangji pusi pu. Lasi ilitum ajat sitame, penan le doji, piso le enji pusitame ilitum en-e aphrang batai suri matha nanghelang lapen ke apinso aphan arloso aphan sitame lang nangjilang. Hala mo lapuson thakthak aning kacheber un-e, ma lapu lahin lahin kachehonde seroi pulo tangte kopulo. Aning nangsedeng muchot, komane abang aning nangsedeng muchot lo pulo tangte itum kedamtang sitame thekdun longji. Apenan aphan sitame ingthan-i amatsi menmen pangvui pame ma drum kilir arlo thapthot that. Non abang ke ako apiso aphan abangsi non abang ke thupet. Jo lapu. Lasi non abang ke ilitum langdamlo pulote pinso arloso sitame chingbar rap. Lapusi non abang ke ilitum pudamlo pulo tangte itum ining keding lapen kachidia seroi thek abangphu aphansi ilitum chiri nangji lapen emena pen chingbar chit. Ili athe pi apot ma pulo tangte mo aphisi ilitum kachelarji pu abang ke un-e. Kali pulo tangte non lapuson thakthak po Tamil Nadu along ke hala Balamurugan lapen ke Sri Priya. Alangtum sitame kache-en ako keche-enkoklo, chedokoklo. Setame aphi abang ke kopilo ma pulo tangte la banghini angbong kachetonte nangklang. Kachetonte nangklang pen ajok aphi abang ke kachekakji aphan bor-ilo. Setame apenan abang ke akaprek mathasi aphi abang ke pilo ma pulo tangte nokpak pon amatsi chudampetlo. Lasi lapuson thakthak a-case ke ilitum langdamlo pulo tangte dopik hangyang. Kedamtang ahut sitame ilitum thekpon longji. Je apiso abang kaprek apinso kachingki pen ajok apenan aphan akereng pen amat me kaidut, bosta arlo thapponthot, thoila arlo thapponthot amat havar amphit. Jo lapuson a-case abang ke ilitum dopik hangyang. Apotsi ilitum non abang ke pisi itum matha nangji ma pulo tangte, itum lahin lahin kachidia seroi, lapen ke ining kacheber ajakong abang do nangji je komat abang, athe pi apot ma pulo tangte ilitum banghini aning kapachetonji aphan abang ke sungpik hangyang. Apotsi ilitum kechengsi pensi ajat sitame lang pame nangji, lapen matha pame nangji. Lahenlo. Lasi non itum Karbi Anglong along sitame dopik hangyang. Dokok aphisi, asomar inut plangdet aphi, banghini plangdet aphisi akaprek along kadunjui. Asomar aphan pamanghu prong. Neli along sitame labangso case nanglepik hangyanglo, je nangri pitha. News ta, neli news kethan abang kali. Neli ke news channel le kangpu ta kali. Setame neli long nanglepik. Pi apotlo pulo tangte ning kethe kedo pen ajok nangpaklang pipon tha. Je lapuson lapuson detlo. Je lapuson, neli penan kat-ikjuilo. Neli piso kat-ikjuilo. Neli somar pen nelitum emang hupronglo pu lapuson dopik. Lasi hala osomar kedo tangdet, osomar keplang tangdet apor ke kopilo ma pulo tangte non apor ke alangtum ke asomar aphansi chematha nangpo, methang aphan ke alangtum ke non ke kache-sacrifice pupo English pen ke, alangtum ke methang aphan ke kache-sacrifice nangji aporsi nanglerok. Non ke kaprek kachiri dunji tangvai ya ning thopo, osomar chichi thi-iler pen ke kopulo mati. Lasi itum arleng atum aphan sitame kachethan kachimum seroilo, ilitum abang aphrang pensi ilitum munthi mek nangji lapen matha mek nangji lapen api apo atum aphan sitame neli kachiningri abang ke lahenlo, arta avepinpin ningkan 14, 15, 16 pen ke penan kedo piso ke-en abang ke ilitum chedondun nangne. Majok non ilitum chedondun nangne. Ladak kachedondunlo pulo tangte adai ke lake api apo atum along sitame dolo, lapen ke mohak ka nangkahenoji ke hala osomar atumsi nanghenopo. La-an helo, lasi neli chek pen than nangpading-o-elo, la-ansi thanpon chotpo. Kardom.